Acha, ong Arnam nangli pilo laso bonghom ke kanghu dam ma? Mate kilik damlo? Neli bonghom theklong detlo sir. Oh, acha, chitene detlo nangli. Nangli si edi la. Pani selang, pani selang, complain nangpi-ok de. Bonghom do, mansupi do, vote arong do. Vote do tha, vote do tha. Vote do, ijon ke char umlok lo. Ijon tha di pu ni be. Jonni like ekdom alo the bhari bhari lo. Asrong hana dopik, bhendi ta do o, oh. Pethe ta arong vanglap lo, non ke khai lok lo. Le, laso bonghom nang vi gun ilu ho. Lake pina dap da phak ok pen tuni phak. Jo guys, jo don atum ekdom phak ok pen tun peso ko. Pura kichu chong. Pina dap phak ok pen tuni phan lo lake. Jo. Adap mane anan lo an phan lo he. Kalang. Oh, ong, isi important lason arji buti. Arjung lo. Pela. Pilo non lang dhorom aputhak pilo mathadun ne. Lake pirthe kangdok longle kangdok ahut pen ta ilitum ke chokli chokphe jobom tema haso ahut pen ta Barithe aphansi ilitum ke chethok chejir bom lasi neli ahin pen ke Barithe lo. Di, neta lo. Nanglitum kopisi puji ma cholo. Neta la lo ti. Neli ha. Prang pen ta. Bang Honghari pu hangjo gente. Honghari ke lake ase do bhe, ase ave la Honghari na plang e kona pen lo la. Nanglitum matha dam tha he. Hindu ba ase, Honghari ase Hindu ke, dum da, Hindu ave ba ke. Ase di ma. Hindu ba ase ta avelo lake. Hindu ke, Hindu pu pu dam ke kali lake. Ti, bang atum bang be he. Oh, lake hala, Bongo Sena atum ke latum ke chinine lo hala. Chinine atum di, bang problem lo di. A problem lo hala bang ke, la non la ilitum bang ke lake. Barithe aso ethak sangsar icho aso pina apotsi ilitum ke Barithe aphansi kaita chethok chejir nangvelo lasi. Di. Barithe lo neli ahin pen ke support ke. Eta. Nanglitum pisi puji ma cholo. Barithe lo ti neta. Chetok nang bo Barithe. La lo ti tok ve nang ko. Ite Barithe tong po kali. Son alam dolo ti o, Barithe puji tok itha, son dolo. Honghari puji tok po to. Honghari pu mo chiphuk dak na pe he, lason alam na matha dam pe he. Tata lalo. Ampare Barithe pu bang ke o. Athema itum aphan dhorom pu ke isi kam pu, kam aphansi pudam lo mati, matha dam pame kari di, kam lo mati di, bang arnam atum ke kam laso kam isi itum ta klem nangpo mati. Si Barithe pute sining recho, sining recho akam keklem akam lo itum nang klem nangpo ke. Pute kopi pilo sining recho keklem akam ke, nanglitum chinilo chojun long lalo most important e, chojun lo, lahenlo. Mane kethe ne ase, ta ke madu ta vang un dam un. Lalo. Dak mesti matha.